Ulele. Kanti ndizombona nini umntanam? Nam ndiva le ntlungu ingaka esi sililo sidlwengulwe nowam umxhelo sivusa amanxeba. Ewe, ndiqhele ukubethwa ngoyaba lo mvandedwa. Kum bathi ulele, ndabuza kanjani olwam usana? Ethi umazala ibihamba ingenambu yahamba mntanam. Kum bathi ulele, ndathi mvuseni. Babika imbiba bebika ibuzi, ndathi mziseni. Bathi unabele uqaqaqa, ndabuza kanjani olwam usana? Kanjani emncinci kangaka? Eso isingqala sadala umonakalo kwintliziyo yam, kwanyanzeleka ndibheke kwandonga ziyoduma ndiyokhangela amadlelo aluhlaza. Kuthe ekuhambeni ndeva ngandlebenye, kaloku azidlali embetheni. Ummelwane endihlebezela ethi ngumcephe ucandiwe. Ndaqonda andizophozisa maseko, ndathatha isagila sam nemithwalo yam ndayibeka egxeni, ndabheka emakhaya ndiyokhangela unyana wam. Mntanam, umamakho wandibiza ngawo onke amagama eshiya libele. Endiphehluzelise ethi ndizomosha umtshato wakhe. Ndicela uze uhlale uyazi mna ndiyakuthanda. Ndiyazi ndingowokugqibela ubufuna ukuva kuye kodwa mntanam ndiyaqonda ukhulile iminyaka ihambile koko uzokhetha iphile emasini.